donne speciali che sono madri ed amanti e conoscono bene. Ühesõnaga on meil uus päev, uus hommik ja täna me siis suundume Vatikani kõigepealt. Jube palju rahvast on kohal, politseid on igal pool. Täpselt ei saanud aru, mis siin täna toimub, aga pidi olema mingi spetsial päev. Nii et vaatame. La niña se levantó inmediatamente y echó a andar. Tenía 12 años. Palabra del Señor. Vatikan on siis maailma väikseim riik, 44 hektarit, 900 elanikku kõiges ja ainuke riik, kus siis valitseb teokraatia. Ehk siis paavst ongi see, kellel on käskiv võim, lubav võim, ühesõnaga kõik ja seadus andev võim. Kõik on ainult tema. Praegu siis oleme Püha Peetruse väljakul, mis on siis Vatikani peaväljak ja kus siis asubki see Püha Peetruse basiilika. Ja Püha Peetruse väljaku siis ehitas ja kujundas Bernini aastatel 1656 kuni 1667. Ja see väljak on siis ümbritsetud Dooria sammastest. Need sambad on siis nii, et kui tegelikult vaadata neid sealt basiilika poolt, siis nad jätavad mulje nagu peopesadest, mis hoiavad seda väljakut. Sono eroi, sono l'eroicità delle famiglie, quelle eroicità nascoste che si fanno quando Tuleb välja, et see paavst on vist ikka kohal siin täitsa. On mitmed tooli peal seal. Kus kohas, millise tooli peal? Valge tool. Ongi jaa, nüüd ma näen. Hakkab see ainult, vaata kui liiad zoomid, siis hakkab hüppamagi. Ongi paavst kohal. Aujourd'hui, je voudrais aborder un aspect de la vie familiale. Giving them the power to heal and to draw close to the sick, touching their deepest wounds and bringing them peace. The illness of one person can be a severe. Liikusime siit mööda neid väikseid kitsaid tänavaid praegu siis edasi siin vanalinnas ja plaan on siis jõuda selle suure purskkaevuni, mis oli Fontana di Trevi. Aga lähme edasi. Vaatame. Tore mingi mänguasja pood. Pinokkiot siin. Jõudsime siis Fontana di Trevi juurde. Aga jah, ei midagi kahjuks, sest et ta on restaureerimisel. Ja nagu ma internetist lugesin, siis kuni 2015 sügis teda siin restaureeritakse. Nii et me peame tagasi tulema, siis uuesti vaatama seda. Järgmisel suvel. Stay right here, I'll be right back. Restaureerimistööd pidid maksma minema siis 2,2 miljonit eurot. Kahju. Muidu siia, kui münte visata, siis see pidi tähendama, et tuled Roomasse tagasi. Aga praegu pole siia väga mõtet visata. Enne restaureerimist olid itaallased selle tühjaks teinud kaevu nendest müntidest, mida siia on visatud ja kokku korjatasid siis välja 951 000 eurot ehk siis peaaegu 1 miljon eurot saadiselt. Ja see läks kõik heategevuseks Caritale, kes siis hoolitseb vist oli kodutute eest, ühesõnaga heategevuseks läks see raha. Iseenesest tegemist siis maailma suurima purskkaevuga.
Pidi olema vist, kas see oli 20 meetrit kõrge ja 23 meetrit lai või oli nii või? Kahju, et ei tööta praegu. Oleme siis jõudnud Hispaania väljakule, kus on kuulsad Hispaania trepid oma 132 astmega. Ja Hispaania väljak ongi oma nime saanud selle järgi, et siin asub Hispaania saatkond. Ja olemegi siis jõudnud kuulsate Hispaania treppideni. Ronisime siis pool treppi ülesse, natuke maad on veel ees. Et siit on veel natuke maad minna. Nüüd siis oleme täiesti üleval. Jõudsime jalutades siis Piazza del Popolole. Natuke puhkame jalga vahepeal, võtsime siin endale joodavat natukene. Ja siis liigume siit edasi, puhkame käpad natukene välja ja lähme jälle. Piazza del Popolo. See on see, kes neid seebimulle siin tee poolega. No. Nüüd. Puud on nii huvitavalt. Peaks meie kodutänav iseenesest olema. Pikalt mööda seda tänavat minna, siis peaks koju saama. Jõudsime siis parki. Tundub päris ilus, ainult et ronima pidi kõvasti. Siin on siuke suur plats. Lähme vaatame sealt üle serva alla või? Jah. Nii eres. See on see koht, mille kohta me all ütlesime, et sinna küll ronima ei hakka. Jah. Nüüd me oleme ikka siin kohal. Sinu pärast. Ikka minu pärast. Siit avaneb päris hea vaade linnale. Ilus park, mulle meeldib. Buratino teater, Teatro dei Buratini. See on see, kes see papa oli tal, Carlo. Papa Carlo, näed, San Carlo.
Aga kell oli vale. Kell oli tegelikult natuke vähem. Mingi 20 mintsa peaaegu paneb buss. Ei 10 minutit kusagil. See mingi hotell, vaata ilus kallis punane vaikub maas. Mis te? Käisime siis sees sellises kirikus. Ma seal sees midagi öelda ei saanud, seal oli niisugune vaikus ja ei tohtinud, aga Santa Maria del Carmelo in Transportina. Ma ei tea täpselt, see on igal juhul siin Vatikani servas asuv kirik selline. Ilmselt käib vahetevahel paavst ka siin jutlust pidamas, sest et seal stendi peal olid väljas sellised reklaamid või kuulutused, millal paavst tuleb nagu. Tulime siis tagasi Vatikani lootuses, et äkki nüüd saame ka Püha Peetruse katedraali sisse. Kuna päeval oli siin missa, siis me ei saanud. Hommikul, jah. Aga ma ei teagi, mis siin praegu toimub, sest et kõik on nagu oote valmis siin, politseid, autod, kõik, et tundub, et kõik ootavad midagi, ega me ikka edasi ei saa. Mõtlesime, et ootame ka siis natuke aega, et äkki on midagi põnevat, mida oodata. Vaatame. Tuli siis välja, et me tervitasime ja ootasime siin Putinit hoopis mitte paavsti. Ja nüüd ta siis jõudis Vatikani. Siin päeval rääkis uudistes ka, et Putin tuleb seal Milanost pidi tulema, jah? Et ta oli Milanos ja et tuleb Rooma. Nii et eks ta siis nüüd jõudis kohale. Kus karjuvad seal. Rossija karjuvad. Vene lippud lehvivad seal. Karjuvad seal. Nad on võib-olla ekstra tulnud siia selleks, et Putinit tervitada. Venemaal ei kohtu alati. Nüüd siis jalutame praegu siin Püha Peetruse basiilika kolonnaadi all. Läbisime siis kotikontrolli edukalt ja nüüd vaatame, kas saame sisse ka Püha Peetruse basiilikasse. Ja tuleb välja, et saimegi sisse siis. Me arvasime, et peab maksma siin või midagi, aga ei midagi. Võimas on ta küll. Siia siis on maetud 91 paavsti. Ka siia alla katakombid ja krotid on siin. See siis on Johannes Paulus II haud siis siin. Baldahiin pidi hästi vana olema, et siin all siis paavst peab oma missased jutluseid.
mine katsu varbaid. Tubli. Nüüd õnn tuleb. Bilmem kaç sene önce nasıl yapmışlar bunları. Bir de hep anlamları var. Ya anlamları var. Hepsinin anlamları var işte. Evet. On siis paavstide nimekiri, kes siin aja jooksul on siis olnud ja valitsenud. Praegu on siis Johannes Paulus II on, need on need, kes on surnud praegu. Elus olevad paavsti siin ei ole. Vatikanis siis käisime ära ja nüüd siis jalutame tänaseks, ma ei tea üldse, meil vist Rooma programm on läbi, nagu ma aru saan. Rooma programm on läbi, sellega jah. Et nüüd siis mõtlesime veel, et sööks kusagil ja siis juba ongi õhtu ka ja homme hakkame siis Firenze poole sõitma. Tere hommikust! Täna on siis see päev, kui me Roomast ära sõidame. Siin on näha ka, Rooma lõpeb. Ja suundume siis Firenzesse. 268 kilomeetrit on siis ees sõitu. Ilmselt mööda kiirteed, enamus sellest. Ja lubasime siis kella 2-3 vahel kohal olla, nii et anname siis endast parima, et lubadusest kinni pidada. Firenze silt on juba ees. Firenze. Ja esmalt siis hotelli jälle. Jõudsime siis Firenzesse kohale. Via Tripoli 35 on aadress ja see peaks olema see uks. Praegu see uks on kinni ja siin kedagi ei ole, aga me oleme ka natuke varem kohal, me pidime kell 2 jõudma, tegelikult on kell on natuke 1:30 läbi, et ootame, vaatame siis, et võib-olla kell 2 tuleb siia keegi. Väike kitsas vanalinna tänav, ei tea, kus see auto jääb siia tänava peale või vaatame. Saimegi siis siia sisse registreeritud, selline pikk koridor, vana maja, see on meie korteri uks ja siit on veel aeda. Aga ma lähen näitan siis meie korterit. See ikka kõige olulisem. Siin on selline istumise nurk, siit läheb uks meie isiklikku aeda, näitan seda ka pärast, telekas ja siin on nurga taga on köök, pisikene hästi, aga täitsa tundub, et kõik nõud, asjad, kõik on olemas. Suur külmik ja siit siis läheb magamistuba. Siin oli vannituba. Nüüd sai tule ka põlema. Me lootsime, et meil on pesumasin, tahaks natukene pesu pesta, et osad riided on lemmikumad kui teised ja need tahaks ära pesta. Et selline. No võt, selline aed on meil siis siin veel. Et siin saame istuda ja et selline uhke värk. Igal juhul väga vinge. Et siin me täna õhtul kindlasti istume ja homme õhtul ka. Et väga kihvt.
hiilime nüüd siin oma aeda ringi ja siis tuli välja, et siit me saame tänava peale ja kohe otse Kõmaki Arno jõe äärde. Näe, apelsin on meil siin oma aias, kasvab apelsin ja lilled siin ja võt siin nurga taga on meil värav. No nii. Ja väravast välja ja kohe olemegi siin Arno jõe ääres. No võt. Teisel pool on isegi randa. Meie maja ongi see siis, tuleb välja. Meie värav on see siin. No. Päris kihvt. See torn oli ka mingisugune vaatamisväärsus, aga ma ei mäleta, mis asi ta oli täpselt. Pärast toas lugema. Täna õhtusöök on meil siis selline. Täna tegime ise siin Itaalia toitu endale. Siin on, mis asjad need olid, tortelliinid singi ja juustutäidisega ja siis olid sealihatäidisega. Mozzarella salatit tegime. See on see ehtne pühvlipiimast mozzarella siis. Nii et nüüd siis head isu meile. Tere hommikust jälle. Täna on siis reede ja Firenze päev. Tulime jalutama linna peale. See on see sama koht, mida ma siis siin õhtul pimedas ka filmisin. Ja nüüd lähme siis vaatame, mida Firenzel meile pakkuda on. Suur rahvusraamatukogu siis. Ja uhke hoone. Alla ka veel niimoodi. Tore väike kitsas tänav. See peaks minema ja viima meid siis nüüd Uffissi galerii juurde. Olemegi siis jõudnud Uffissi galerii juurde. Vaatame siit postide vahelt sisse ka. Hästi palju kunstnikke on ka siin kohal. Tegemist on siis ühe tuntuima ja suurima kunstimuuseumiga. Siin on siis väga palju igasugust tuntud kunstnike töid. Michelangelo, Rembrandt, Rafael ja nii edasi. Need on ainsad, kes mulle hetkel meelde tulid. Öeldud on, et siin tipptundidel võivad järjekorrad olla isegi kuni 5 tundi ja kilomeetrite pikkused. Ja aega tuleks varuda, kui külastada tahad muuseumi, siis vähemalt pool päeva. Ja soovitav oleks siis internetis juba eelnevalt ennast huvitavad need teosed nagu valmis vaadata, et lähed juba nagu kindla eesmärgiga, mitte et seda ei jõua, et lihtsalt tutvud terve muuseumiga, et see on nagu mõeldamatu. Näiteks 2010. aastal külastas seda muuseumit rohkem kui 1,6 miljonit inimest. Hästi populaarne. Palju tänavakunstnikke. Ja nüüd siis Firenze kõige tuntumasi sümbol on vana Ponte Vecchio sild. Seal pidid põhiliselt juveelikauplused olema seal silla peal siis. Väga ilusti veepind peegeldab vastu seda. Arno jõge. Vaata, eile õhtul tundus jõgi hästi kiire vooluga, täna nagu ei tundu.
Võib-olla seal on kiire voolu. Võib-olla siin nagu täitsa seisab vesi ja nüüd siis oleme siin silla peal. Nagu ma ütlesin, on siin põhiliselt siis juveelikauplused. Rahvast on jube palju. Siin on ka need tabalukud nagu seal meil panevad. Täpselt otse ette. Vaata, selles saates oli ju ka selles Tuuli saates, Hiina saates. Seal ju ka näitas, et hiinlased nagu absoluutselt ei hooli. Astub sul ette nii nagu ise tahab. Enne siis olimegi siinpool, siin oli see Uffizi galerii. Ja kusagil seal, selle teise silla juures, seal me kusagil elame siis praegu. Rahvast on ikka jube palju siin. Mulle tundub, et rohkem kui Roomas. Näed, Apache pood. Kohe siis jõuame Signoria väljakule. Otse ees see suur oli Firenze raekoda. Signoria väljak pidi siis olema meeliskohtumispaigaks nii turistidele kui kohalikele, et siin on hea kokku leppida kohtumisi. See on Lanzi de Loccia. Siin all on skulptuuride muuseum. Aga kõik need skulptuurid pidid olema koopiad, välja arvatud üks siis. Aga ma praegu ei mäleta, milline üks võib olla, kui lähemale minna, et siis tuleb meelde. Igal juhul siit ülevalt rõdult siis omal ajal need linna juhtfiguurid siis tervitasid siin oma linnarahvast ja alluvaid. See hoone on siis tegelikult ka Palazzo Vecchioks nimetatakse, ehk siis vana palee. Ja see Lanzi de Loccia, see on siis oma nime saanud Saksa palgasõdurite järgi, keda itaalia keeles nimetatakse Lancinecci. Et neid omal ajal majutati siin ja sellest on ta siis ka oma nime saanud. Vanas palees on siis tänapäeval muuseum, aga siin asuvad ka Firenze linnavõimude ametiruumid ka tänasel päeval. Ainus originaalskulptuur on siis see siin, mille nimi on siis Perseus Medusa peaga. Et teised need skulptuurid on siis kõik koopiad siin. Siis oleme siin Palazzo Vecchios sees. Tulin vaatama. Võimsad sambad on siin nii. Mingisuguses Expo kuplis olema. Vahest näidatakse videot kupli sees. Sellised kupli sees siis olime see. No see on siis mingi Expo, mingi asi või? I-maja mingi. Quindi non solo sei in una città,
nii ägedad toiduvaagnad suured. Jõudsime siis sellise suure kiriku juurde. Tegemist on siis Basilica di Santa Crossega ehk siis eesti keeles Püha Risti basiilika. Tegemist on siis maailma suurima frantsiskaani kirikuga, millel on siis veel 16 kabelit. Tuleb välja, et ajasin pada siis. Tegemist on hoopis Firenze toomkirikuga. Selle frantsiskaani kiriku juurde me lähme hiljem alles. Euroopa suuruselt 4. kirikuga. Kiriku kuppel on siis Firenze sümboliks. Tohutu suur kuppel. Ja ainuüksi seda kuplit ehitati siis 43 aastat ja ehitatud on see siis Pantheoni eeskujul. On seal üleval kupli peal. Et selle katedraali tagasihoidlik sisemus on taotluslik. Ta ei ole nii uhke kui kõik teised. Ja kantud on ta siis ka maailma sinna UNESCO maailmapärandisse. Igal pool ees. Väiksed tänavad on niimoodi lahedad küll, aga nüüd me siis oleme selle suurima frantsiskaani kiriku juures. Aga ma ei tea, siia meist ligemale eriti ei pääsegi või? Tellingud ees. Siit ühe korraga pildi peale teda ei saa.